pääseid küll, aine. Ma näha. Vaata, see on kahe otsa käsine. Sulle ei tea muskeid olema, et no krauti lõi. Pana aega, et pausin, siis vana video ära kustutada. Mis läks selle käis? Kui sul on muidugi este kaarte, midagi sees, siis... Kustus kiksi? Tüüne ka midagi, jah? Ma tegin täna tüüles. Aa, no siis tunnista. Ma arvan, et see tüüp kõhleb. Ta tõmbleb palju. Ta on nagu närv on see saab. Jaa, ta tõmbleb palju. Alright! Au! Sai väste nägu. Milline? Paname, et tõttu sai alu. Man. See on hea, et me ei lüüks, sest kui sa käeg